harmony finds its roots. Welcome to Ukhrul, the land. One more time, a big applause. This is through the mist, a symbol of what Iramdam ashibu saktākluibi, iramdam ashi khakta kasā chili. Lemjaba ngabin ningmibagi apunba shaklanmili. The keeper of Manipur's soul. Manipurli khavai tongan tonganba nat chānli kavai masung, chai khamphang singli. Ukhrulli chānsangli apam singda, thangna phalali. Faith made visible. Beauty. Nature, culture, and hope. Leishi tamchani shini miyu sui thazaba kuhina, Ukhrul.